Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi mačči d la recette i wen-d-xedmeɣ, akken teẓram, xedmeɣ-awen-id zgelli début après-midi un live, anda k-id-uɣeɣ la vaisselle-agi. Nniɣ-awen-id, promis, awen-id-serseɣ l'adresse, akked awen-id-sekneɣ acu d-uɣeɣ. Hatay, ssarameɣ d la vidéo i wen-id-iɛeǧben, ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Hatay, akka i twalam dagini le premier service amek i yexdem. Voilà, il est classe, d amelḥan. Hatan, nniɣ-d la vaisselle-agi-ni, ça coûte hyper cher anda nniḍen. Dinna, c'est un déstockage, nniɣ-d à Sartrouville. Déjà anda nniḍen, l'assiette plate-agi-ni basique, attan i 7 euros et 8 euros. Toute simple, hein. Tigini ad tafem 15 euros, 14 euros, yiwet tḍebsit. Dagini entre 5 et 8 euros. La plus chère, c'est 8 euros. 6 euros, 5 euros. Voilà, ad ken-id-fkeɣ à peu près. Hatay diɣen le deuxième service-agi akken i twalam, il est magnifique. Hatay dagini, c'est bleu, bleu canard, neɣ bleu turquoise. Une très très belle couleur. Hatay. Ur ẓriɣ ara ma nekkini akka am kunwi, ḥemmleɣ la vaisselle. Kul mi ara ffɣeɣ, ilaq ad d-aɣeɣ lḥaǧa. Hatay. Ḥemmleɣ la vaisselle. Hatan amek lwayeḍ nniḍen daɣenni, il est tout noir daɣenni, il est classe. Hatay akka i twalam. Nniɣ-d dinna, c'est un déstockage de vaisselle. Ça coûte pas cher. Win yessnen la vaisselle, teẓram la vaisselle-agi-ni anda nniḍen, ça coûte hyper cher. Hatay. Wagini diɣenni, il est, akka i twalam, noir, il est classique. Win yebɣan ad iɛiwed la vaisselle, ad yaɣ akkagini un service pour l'offrir, pour un cadeau, ad truḥem ar dinna, ad s-id-tawim un bon service. Et franchement, s txemmem i wabɛaḍ un cadeau, c'est un beau cadeau. Hatay daɣenni dagini akka i tettwalim diɣenni le service-agini daɣenni, il est magnifique. Hatay akka i twalam taḍebsit-agini. Hatay, akked l'assiette plate, akken i twalam. Daɣen, il est magnifique. Hatay. Nniɣ-awen-id tebɣam ad txedmem akkagini un cadeau i wabɛaḍ pour les offrir. Les services akkagini, ça revient moins cher. En plus, ils sont classe. Hatay le service nniḍen. De toute façon, ad wen-id-serseɣ la page-nsen Facebook. Ensuite, ad wen-id-rnuɣ l'adresse. Xeẓrut, nniɣ-d ur xeddmen ara akk les samedis et les dimanches. Ilaq ad twalim. Et en même temps, skanayen-d la vaisselle i d-ttawin. Toujours ttawin-d ajdid. Ça dépend acu ara tafem. Hatay dagini le service akken i twalam iruḥ ovale. Daɣenni, il est magnifique. Hatay akka i tettwalim. Nniɣ-awen-id ad wen-id-serseɣ la page-nsen Facebook akked d l'adresse exacte, i wakken ad twalim melmi i llin. Hatay, ssarameɣ ad truḥem ad tewtem ddara ɣur-sen. Nniɣ-d win yebɣan ad iɛiwed son service. Hatay ad iruḥ ar dihin, et ça revient moins cher. Llan iḍebsiyen, llan les bols, llan les plats pour les gratins, llan les cache-pots, llan ṭisan. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ara tafem. Ur tettafem ara toujours la même chose, toujours ttawin-d ajdid. Hatay daɣenni le service-agi akka i twalam, wagi i la soupe akka i twalam, yeɛwej twalam, ur iruḥ ara irkelli yeɛdel. Twalam yiwet lǧiha-yagini, twalam yuli, i lǧiha-yagini, voilà, diɣenni il est classe. Hatay. Akka i ccerba, i la soupe. Hatay akka i twalam amek i yexdem. Hatay. Win ur iwalan ara, semḥut-iyi, le live-nni d-xedmeɣ zgelli, uɣalet ar la vidéo yellan deffir tagini. Ad twalim à peu près acu i d-sersen dinna. Hatay diɣenni le service-agi amek i yexdem. Hatay, c'est un bleu, un bleu canard, à peu près, la couleur-agi twalam, ur tettbin ara i la caméra bien, ma twalim akken zdat-wen. Hatay. Nniɣ-d, franchement, ttawin-d la vaisselle magnifique. Et ça coûte pas cher. Nniɣ-d anda nniḍen ad tt-txellṣem, taḍebsit-nni tamecṭiṭuḥt ad tt-txellṣem déjà 8 euros. Dagi nniɣ-d entre 5 et 8 euros. Voilà. Mais akken i d-nniɣ, d la vaisselle lɛali. Acḥal ayagi-nni, ça existe, uɣeɣ déjà acḥal iberdan ar ɣur-sen. C'est pas la première fois wagini i t-id-découvriɣ. De temps en temps, ttruḥuɣ ttwaliɣ ma wwin d ajdid, ma walaɣ lḥaǧa iɛeǧben, ad tt-id-aɣeɣ, ma ulac ad d-waliɣ. Akken win i d-nniɣ, ḥemmleɣ la vaisselle, ur ẓriɣ ara ma kunwi la même chose, tḥemmlem la vaisselle, mais la plupart tilawin ḥemmlent irkelli la vaisselle lɛali. Hatay, nniɣ-d, mačči d abrid amezwaru i d-uɣeɣ ar ɣur-sen. Hatay daɣen, wigini daɣen, la couleur akkenni gris. Attention, ouvert aux particuliers les samedis et les dimanches. Ou sinon, du lundi au vendredi, ouvert aux professionnels. Uniquement pour les restaurateurs, traiteurs et les grossistes. Ad truḥem i la semaine ur tkeččmem ara. C'est ouvert aux professionnels uniquement. Wigi yesɛan les restaurants, les traiteurs, grossistes. Et des fois le week-end, c'est ouvert aux particuliers. Txezzirut i la page-nsen Facebook, la page-nsen Facebook isem-is Déstockage Vaisselle Sartrouville. Txezzirut, semḥ-iyi, semḥut-iyi, xeddmen-d les dates melmi ara llin i les particuliers. Xaṭer ad tawḍem ar dinna, ad tɛettbem pour rien. Nniɣ txezzirut i la page-nsen melmi i ttellin. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo.